saintes âmes, qui jouissez dans le ciel d'une parfaite félicité, sans aucune crainte de la perdre, et qui êtes sans cesse à louer mon Dieu, que votre condition est heureuse, que c'est avec grande raison que vous n'interrompez jamais vos louanges et vos actions de grâce, et que je vous porte d'envie, vous considérant ainsi comme libre et affranchi de la douleur que je ressens, en voyant la multitude des offenses qui se commettent contre mon Dieu dans le malheureux siècle où nous vivons. De voir une telle ingratitude dans les hommes et un si profond assoupissement qu'ils ne font pas seulement la moindre réflexion sur ce grand nombre d'âmes que l'esprit malin entraîne tous les jours dans les enfers. Ô bienheureuses et célestes âmes, qui jouissez des délices du paradis, ayez compassion de notre misère. Intercédez pour nous envers Dieu, afin qu'il nous donne quelque part à votre bonheur. Qu'il répande dans nos esprits un rayon de cette vive lumière dont vous êtes toutes remplies, et qu'il nous donne quelques sentiments de ces fruits inconcevables qu'il a préparés à ceux qui combattent pour lui avec un courage invincible durant le sommeil si court de cette malheureuse vie. Ô âme toute brûlante d'amour, obtenez-nous la grâce de bien comprendre quelle est la joie que vous donne la connaissance et la certitude de l'éternité de votre joie. Ô mon Sauveur, que nous sommes misérables, puisqu'encore qu'il semble que nous n'ignorions pas ces vérités, et même que nous les croyions, nous sommes néanmoins si accoutumés à ne les point considérer, et elles sont d'ordinaire si éloignées de notre esprit, qu'en effet, ni nous ne les connaissons, ni nous ne voulons les connaître. Ô esprits intéressés, passionnés pour vos satisfactions et vos ambitions, est-il possible que pour ne pas vouloir attendre un peu de temps afin d'en posséder de si supérieurs, pour ne pas vouloir attendre 1 an, pour ne pas vouloir attendre 1 jour, même 1 heure, et pour ne vouloir pas attendre peut-être un moment encore plus court, vous perdiez tous ces merveilleux plaisirs et cette gloire pour jouir d'une misérable satisfaction, parce que celle-là vous la voyez et qu'elle est présente. Oh mon Dieu, que nous avons peu de confiance en toi, de te refuser ainsi le peu de temps que tu nous donnes, et que tu as au contraire de confiance en nous, de nous donner des richesses inestimables,
en nous donnant ton propre Fils, en nous donnant 33 ans de sa vie qu'il a passé dans des travaux incroyables, en nous donnant sa mort cruelle et sanglante, en nous donnant tout ce que je viens de dire si longtemps avant que nous fussions nés. Et cela sans que la connaissance que tu avais de nos infidèles manquements à ce trésor sans prix t'ait empêché de nous le donner. Quant à vous, ô âme bienheureuse, qui employez de telle sorte ces riches talents que vous avez acquis en héritage de délices éternelles, apprenez-nous à les faire profiter à votre exemple. Assistez-nous. Et puisque vous êtes si proche de la fontaine céleste, tirez-en de l'eau pour nous en faire part lorsque nous mourrons de soif sur la terre. Oh mon Dieu, entends mon cri. Sois attentif à la prière de mon cœur. Des confins de la terre je crie vers toi quand mon cœur défaille. Le rocher est trop haut pour moi. Soulève-moi, guide-moi. Pour moi tu es le refuge, la tour forte contre l'ennemi. Puissais-je à jamais demeurer sous ta tente et me blottir au secret de tes ailes. Oui, mon Dieu, c'est toi qui exauces mes vœux, toi qui donnes leur héritage à ceux qui te craignent. Au jour du roi, ajoute d'autres jours, que ces années s'étendent sur les siècles, qu'il trône à jamais devant la face de Dieu, assigne pour le préserver miséricorde et vérité, que je puisse chanter sans fin ton nom, m'acquittant chaque jour de mes vœux.